En plezir pour zwenn nou pour nou bilten spor. Bonswar. Saint Louis in zwe son match away kont Sagrada Esperança ozordi an Angola. Annefe, fek fini son match la. Domaz, i perdi 3 lo 0. Premye gol sa lekip Angole ti dan letan perdi premye lanmwatye. Apre, le de lezot in dan dezyenm lanmwatye, dan 74yenm e 75yenm minit. Nou ava rapel, Saint Louis ti perdi son match premye leg 1 lo 0 kont sa klib Angole, donk i perdi 4 lo 0 lo aggregate. Demen, lot lekip Seselwa, Foresters, pou an aksyon. Zot Botswana pour zot match dezyenm leg. Foresters, li, in byen demar son kanpanny, i ti draw Maurice dan match home kont Orapa United. Donk, demen son match i 6 er edmi ler Sesel la. Dan judo, zenn judoka Jamison Dick pou kit pei sa mwan pour li al Budapest, La Hongrie, kot in ganny en labours dan Sports and Science. Sa labours pou ale pour 3 an dan Hungarian University of Sport Science, kot i pou osi kontinyen avek son lantrennman judo laba. Menm si i pe swiv letid, si i annan okenn konpetisyon, i pou kapab reprezant Sesel, byensir, si i pa afekte son letid. Sa labours pour sa zenn judoka Jamison Dick in vin en sikse apre ki son laplikasyon in ganny aksepte par Hungarian University of Sport Science, kot in ganny sipor IJF, ki Federasyon Enternasyonal Judo. Bonswar, bonswar, swa en kou akonplisman pour mwan, e pour mwan aprann plis lo judo, e menm mon lekol. Dick ti konmans pratik judo an 2008, kot a sa moman, i ti annan selman 4 an. I ti konmans partisip dan bann konpetisyon nasyonal an 2011, e son dernyen lakonplisman ti wikenn pase dan konpetisyon klib Baie Sainte Anne Praslin, kot i ti fini sanpyon kategori 73 kilo. Mon lantrennman, training in al byen, menm si mon dernyen konpetisyon mon ganny bate, e mon train plis, e mon vin prouve dan mon konpetisyon ki mon kapab fer li. Dick ti osi an aksyon dan 13yenm Zwe Lafrik ki ti fer Ghana, me i ti perdi son konba par ippon kont en Gabone, Fenden Nkezo. Zisteman, pour bann judoka kapab zwenn sa labours, i bezwen annan serten kriter ki zot swiv. Sa i en let rekomandasyon sorti kot son federasyon. Sa judoka i bezwen reprezant son pei dan en konpetisyon mondyal lo son kontinan ouswa dan Zwe Olenpik dan sa dernyen 4 an e annan en bon rekord akademik. Dick, aze 19 an, zanfan judoka Marie-Annette Vidot, i pe fer sir i swiv dan lepa son manman e menm fer son rev vin vre. Mon santi mwan i en lafyerte pour mwan, as son manman e osi konman son coach. E mon krwar tou manman ti pou kontan ki zot garson i ariv sa nivo. E pour mwan, pour li progrese, i pour son prop benefis personnel e osi pour federasyon, ki ler i tournen apre sa 3 an, i vin donn nou sa ki i'n aprann, e menm ki kapab fer pli meyer ki sa ki i pe fer la an se moman. Parmi tou sa bann klib judo ki annan, Dick i le sel atlet ki'n fer son laplikasyon pour sa labours, e Prezidan Federasyon Judo Sesel ti a swete ki plis judoka ti a sezi sa loportinite. Pour federasyon, i premyerman en big achievement. E nou ekspekte ki pandan ki sa judoka i fini fer son letid, i kapab vin partaz sa ki i'n aprann avek nou, e i pou en plis pour devlopman judo Sesel, kot nou ekspekte kot i pou kapab ed nou dan nou bann aktivite pour devlopman judo. Dick pou kit pei Lendi, e ki pli bon fason pour li dir orevwar son klib avek en dernyen sparring ek son manman. E vwala bann size ki'n fer nou bilten tanto, nou fer li ankor demen. Pas en bon Dimans.